Төрүт ааска дьайыллар улаата үчүгэй. Бардакка дьэллэр үчүгэй. Бу хаалбыт оҕолор бэринилээх оҕолор. Индонезия оҕото турар бу. Залга олоруҥар олоххо театрдар түһэрбит олоруҥар бу ханас үтүр олорор иккитигэр. Давай, давай. Улар күммүтүгэр уонна биир уонна церемонияны оҥоробут. Ол курдук эһи билэҕит бэҕэһээ Баишев Николай Николаевич. Егорович. Егор Николаевич олорбуттар. Егорович. Баишев Николай Егорович, бу биэн биэс аат буолду, билэҕит аны. Бэйэ олох эдэр эрдэҕиттэн буолла бу бэйэтэ алгысчыт, олоҥхоһут, аны буолла бу мас ууһа, спортсмен, ону биһи театрга артыыһа буоллан, артыыһа буолан буолла ити хас спектакль оонньоотуҥ? Бүтэрэн кэбистим. Эл элбэх, малай да элбэх спектакльдарга Олоҥхо театр. Үс, үс, үс спектакль оонньоот. Онон буолла достойно Олоҥхо театрын артыыһа буолла. Онон биһи эйигин культура министерствотын аатыттан төһө да аан-аан сыа урбуттарын иһин олус диэн буолла эҕэрдэлиибит эйигин бу биэн биэс саас диэн саамай оттон саамай творческий киһиэхэ саамай өрөгөйдүүр бириэмэтэ. Онон буолла эҕэрдэлээн туран бу манна премия нуһуруйбуппут ол премияҥ улахана оһуккунан баан суолтата улахан эбит буолла. Онон эҕэрдэлээн туран туох да дьонуҥ-сэргэҥ бэйэҥ доруобай буол биэн биэс саас диэн эр киһиэхэ олох саамай туоргайдыы саам, аны даҕаны биэн биэс олор, дьоллоох буол бу Олоҥхо театрыгар улууспалаа диэн этэн тураммыт бу грамотаны туттарабыт Убайым дьараан үрдээх кылгастык хаҥар диэбитэ. Төбөм бастатан туран Олоҥхо театрын Бүгүҥҥү саха норуотугар Куруга хаана Кулун Кулустуур диэн олоҥхо испэктээкили премьера буолбутунан саха норуотугар үрдээх үтүө улахан бэлэх буолбутунан барыбытын көрөөччүлэри уонна биһи коллегаларбытын эҕэрдэлиибин көҥүллээн. Андрей Хабыска, Дьарааһыҥҥа, Зояҕа уонна барыгытыгар хаамай мин баҕарыам этэ бу эдэр көлүөнэ Үрдээх үчүгэй эдэркээн артыыстар уобарастара оруоллар ылан кэскил биһи эрэллээхпитин көрдөрдүгүт, онтон хаан онно киһи болҕомтотун ылар. Иккиһинэн эҕэрдэлиэм этэ бу Николай Егорович Баайыһап бары билэҕит Тоҥ суорун диэн биһи классик олоҥхоһуппут хос сиэнэ. Ити биирэ хаан аймаҕа. Иккиһинэн ити Андрей Хабысовка өттө мас ууһа Үрдээх элбэх балаҕан туппут киһи, ураһа туппут киһи, һэргэлэри оҥорбут киһи, ыҥыыры ыйдар мас ууһа. Үсүһүнэн бэйэтэ хас эмэ көрүҥҥэ разрядтаах спортсмен. Михаил Доҕордууровы кытта теннискэ тэҥҥэ оонньуур киһи этэ. Ити бары билэҕит, биһиги Михаил Доҕордууровы бу культураҕа даҕаны, спорка да үрдээх улахан чыпчаалбыт киһи Михаил Доҕордууров буолар, ол табаарыһа турар. Уонна бу мууһунан оҥоһукка кини элбэх күрэхтэһии кыайыылааҕа. Алгысчыппыт, олоҥхоһуппут. Онон эн 55 сааскын тохточчу туолбуккунан, илиитик истинник эҕэрдэлээн туран, куруук үрүҥ илгэни кымыһыр иһэргэр баҕарабын, илээн миигин өйдүүгүн уонна уһун үйэни, доруобуйаны, дьолу, оргуну баҕарабын. Бу юбилейынан ааммыт эмиэ бэйэбит сэмэй премиябит харчынан буолуоҕа уонна оттон оҕолор ааттарыттан 110 киһилээх коллектив аатыттан эһиэхэ бу эйэн курдук күдү киһини кытта үлэлиирбиттэн биһиги киэн туттабыт, кырдьык да биири этэбин. Хыл хонук ааһыаҕа, дьыл хонук ааһыаҕа. Онтон саха норуотугар маннык олоҥхоһут баар этэ диэн, Ньукулай Баайыһап, Баай Ньукулай баар этэ диэн этэ туруохтара. 100 сыл. Олоҥхоһут диэн оннук үрдээх улахан суолталаах ээ. Онон ол чыыбын син курдук. Эҕэрдэ! Профсоюзка! Николай Егорович бион миэскинэн өссө төгүл эҕэрдэлээн туран Олоҥхо театрын профсоюһун аатыттан туох уус мас сирдэн маҕаһыынта маҕаһыын туох сертификат биэрэр. Доҕоро даһа. Николай Егорович, Николай буолла. Эйигин атаһын Костя Федоров уонна мин дьиэ кэргэн аҕыттан итинник сиҥник бу биир биир сахсын туруктанан эҕэрдэлиэ баарыллар. Би Николай билбит махсус уһун быһыытын билбиппит, алгысчыт курдук билбиппит, булчут буолуу курдук билбиппит. Иһин балайда буолла ыраатта. Онон буолана бу кэнники бириэмэҕэ олоҥхоһут буолан биһиэхэ көһүннэ. Дина Улахха буола бу бэйэтин көрдөммүт ыраатта. Ол курдук мас уһанынан биһэ сэргэ оҥорбута биин даҕаны сүбэчил буолла. Мин диэн аттан сэргэлээх турар. Биһи бырааһынньыктарбытыгар, мылаһааннарбытыгар, сайбылабытыгар алгыс алгыстаабытын ону бартын биир саныыр Онтон бу кэлин олоҥхо буолбуккуттан биһи улаханнык сэргиир уонна бу именно бэйэҕин булуннуҥ диэн Өйдөргүн эн бу олоҥхо буолан киһи төрүөн туохха да онну дьоҕурдаах буолуоххун, талааннаах буолуоххун. Ол эйиэхэ барыта баар. Онтон маннык үчүгэй сааска Норбуйаны, дьоллоргуну баҕарар баҕарар биһиэхэ атахсар табаарыстар. Оннотон мурчук буоларын быһыытынан биһи куоссалын сертификат Бар хааны Николай Егорович эйигин бу табаарыһа кэлэн турабын уонна бэйэм коллективым аатыттан Манньыттаах торговай центр аатыттан эйигин эҕэрдэлии кэлэн турабын бу эн юбилейгынан эһиги эн талааҥҥынан биһиги Көҕөбүт, махтанабыт уонна эн көмөҕүн эн көмөҕүнэн туһанабыт. Олиэн буоллаҕына бу именно бэйэбит култуураттан этэн тэйиччи оҕостоннор буолар быһынан биһигини ол олоҥхоҕо чугаһаппыккыттан аҕай үөрэбин уонна бу билигин турукка киирэн үлэлии сылдьаргыттан махтанабын уонна Өссө даҕаны үстэһитэйдэри, кэнникилэ кэнэҕэсигэ даҕаны оҕолор уонна биһи даҕаны ахта турукпут. Ийэмин тураммын бу хаҥа сүрэхтэммит Саргычаан диэн кинигэни туттарылмаҕа. Күндү табаарыспыт, доҕорбут, ытык киһибит Николай Егорович күндү эйигин төрөөбүт күҥҥүнэн итиитик истиҥник бу биһиги аттыгар эн тэлгэһэҕэр эн күөх киэҥ алааска бииргэ сылдьар уолаттарын, табаарыстарын ааттарыттан итиитик истиҥник эҕэрдэлиирбитин көрүллэр. Биһиги бу төрүт искусствоттан тэйиччи, ол эрэн искусствоҕа эмиэ сыһыаннаахпыт диэммит, биһиги бу быраас, эмчит үлэлээх дьон. Биһиги Николай Егоровичтыын кини үлэтинэн алтыһаммыт, бастаан билсэн, бу биһиги студент оҕолорбутун кэнэҕэскигэ аҕа төрүттээххит диэн бу бастакы Саха киһитигэр, саха эпоһыгар, олоҥхоҕо, тойукка уонна алгыска алтыһыннарбыт киһибит Николай Егорович буолар. Саха эмчитэ, саха ырааһа, саха иэстэрэтэ, саха куттаах-үрдээх, сахалыы толкуйдаах, саха киһитэ хайдах ыалдьарын, хайдах үөрэрин-көтөрүн уонна хайдах анаан ыларын кини ис-иһиттэн билиэхтээх, этинэн-хаанынан иһиринэн туран өйдүөхтээх диэн санааттан биһиги бу Николай Егоровы студеннары кытары көстүһүннэрэн кини алгыһын, кини тойугун истэн биһиги оҕолорбутугар умнулла сылдьар кинилэр хааннарыгар, килиэктэригэр баар геннара бу биһи ытык мааны киһибит күндүл Николай Егорович алгыһын кини уус-уран тылыттан бу кинилэр хааннара булдьуруу уһан өйдөрө санаалара итиэ диэн биһиги улахан эрэллээхпит уонна итиннэ өссө төгүл биһиги этиэхпин баҕарбыт биһиги оҕолорбут бу Николай Егоровичтан алтыһыахтарыттан саха культуратыгар улахан өйдөөх санаалаах дьон буоллулар. Биһиги саха дьоно норуокка этэллэрин курдук тарбахпытынан туттахпытына чахчы илэ харахпытынан көрдөхпүтүнэ эрэ итэҕэл дьон. Үгүс элбэх киһи олоҥхоһуппун, алгысчыппын диир. Ол эрэн биһиги холобур эккинэн-хааннаран көрө билэ илик буоллаххына киһи итэҕэйбэт, ордук эр дьон. Но Николай Егорович кырдьык биһиэхэ бу улахан алгысчыт, үрдээх ытыы тыллаах, уус-уран тылынан хоһуйан көрдөстөҕүнэ аар айылҕа иччитэ барахсан уһуктан Байанайа баарыттан бэрсэрин бу биһиги булчут алтык дьон бултан алтан букатын эстэн баран куоракка киирэммин Николай Егоровтан көрдөһөн таһааран хаста даҕаны бултаан алтаан турабыт. Онно букатын бу хаха диэни хаха айымньыта олоҥхо алгыс диэни төрүт билиммэт туора көрө сылдьар атын домуктан хааннаах бэйэбит дьоммут сөрү диэн сөҕөн бу билигин үгүстэрэ Роман Никитич саамай сөпкө эттэ олоҥхону тойугу алгыһы ыһыаҕы үрдээн эҥээрэн куруутун сылдьар буолан тураллар. Онон бу биһиги Николай Егоровы кырдьык бэйэбитигэр эр дьон ытык киһи диэн ааттыыбыт. Бу бүгүн манна уус-уран уус-маан таҥастаах тахсан турара наһаа үчүгэй. Онон бу биһиги Медицинскэй институт Хотугу-Илин федеральный университет биир саамай чөмчүүк уонна киэн туттар структурата медицинскэй институт. Хаамай элбэх медицинскэй наука доктордаах, хаамай элбэх учуонайдаах, хаамай элбэх баһаҕа иһигэр хаалар специалистаах. Бу институт аатыттан Павел Георгиевна Петрова аатыттан Николай Егоровичка бу медицинскэй институт аатыттан үрдээх дириҥ хоһоонноох уонна кэҥэскини кэрэһилиир элбэх кэрэ тыллардаах махтал суругу туттарарбын көҥүллээ. Онтон бу хомойуох иһин хойутаан хаалла. Бу Дьорҕон нэһилиэгин муниципальнай образование баһылыга Николай Егорович Герасимов бу кэккэлэһэ олорор нэһилиэк хойутаан кэлиэҕэ. Мунньаҕыттан ити успейдамаары гынным диэн аны баҕар таҕаһан хаалыахпыт диэн мин доҕорчо бырастыы туттарбын көҥүлэ. Булчут балыксыт хаһаакыта үгүспүтүн бултаан аппыта буолуо. Уонна байанайдаах да. Онон бу табаарыспытын бэйэтин баҕа санаата диэн бу олорон эрэ манна Дьэ, оҕолорду көрөргө курдук, Минетта ырыынак доҕоттордоннубут, медицинскэй институт доҕоттордоннубут. Мин билигин билиһиннэриэм этэ олор. Бу Хакамукка биһиэхэ Сыпандиннар диэн үрдээх аан дойду үстүгүлээх самбо чемпиона Тэбискэ үһүскэ иккис миэстэлээх Роман Сыпандин диэн баар этэ, тустуук, международный класстаах маастар. Кинилэр убайдылар Георгий Сыпандин кэлэн турар. Бу альпинист Варюлях муус хайа диэни үс тыһыынчалаах кирбиини оҥорбут киһи, оҕолор иһимиссин, бу эмиэ Николай Баайа убайа, мин доҕорум, тоҕо диэтэххэ мин элбэхтэ бу оҕо сылдьан Тустаммын иккитэ көбүөккэ атахпын өлөрбүтүм, массыынаттан эргийбитим, үөһэттэн охтубутум, түөртэ тырааһым ылыммаппын, түөртэ эпэрээссийэлээбит мин бырааһым кэлэн турар. Онон Георгий Степанович тылы биэрэбин. Күндү бырааппытын, убайбытын Николай Егорову 55 сааскын томточчу толбукунан итиитик исинник биһи аймахтар ааттарыттан аатталыбыт. Баҕарабыт кытаанах доруобуйаны уонна бу үүнэ сайда турар Олоҥхо театрыгар өссө да ситиһиилээхтик үлэлииргэ баҕарабыт. Бу табаарыһым Виталий Николаевич этигэр тыла Николай Егорович элбэх талааннаах киһи. Кини биһи үчүгэй алгысчыт, олоҥхоһут, Мас ууһа, булчут, мелодист, ырыаһыт элбэх талаана. Онон биһи аймахтара Николай Егоровнан киэн туттабыт, наар үөрэ көтө көрсөбүт, эн алгыскынан аймахтарын үүнэ-сайда кыайыы кынаттана туруохтара. Эппиппит курдук Николай Егорович Байанайдаах булчут, Аны биһиги бу юбилейгин бэлэхтээммит кыра сэмэй бэлэхпитин биэрэбит. Мин убайбын эмэ Николай Егорович юбилейынан 55 саал томчон туолбутунан дизель аадалыбыт искал курдук доруобуйаны уонна үлэҕэр ситиһиилэри баҕарабын. Архитектор Николай Алексеевка. Андреас брата оҕолор Мин табаарыспын Николайы бастатан туран артыыс буолбутунан эҕэрдэлиибин. Мин кинини буоллаҕына, мин табаарыһым архитектор Николай Федоров табаарыһы худуоһунньук курдук билэбин, уруккуттан. Худуоһунньук курдук, мас ууһун курдук, ол сэргэ оҥорооччу курдук билэр этим. Онтон кэнники алтыһан киирэн баран баран дурдуга бииргэ хонон, бултаан диэн турардаахпыт. Уонна бу бүтэһигэр буоллаҕына Бу биһи архитектордар үс хатыҥҥа түһүлгэ ылбыппытыгар кини алҕаан турар. Онтуохпуту Яна буолаана билиинде архитектордар бу Ньукулай алҕааһынынан биһиги түһүлгэлэнэн үс хатыҥҥа дьэ мантан ыла бэйэбит кирдээх туом тутусон, сиэр туом тутуһан онно кирдээхпит. Онон үөрэрин диэн бу Ньукулай кырдьык дэгиттэр талааннаах киһи худуоһунньук уонна спортсмен диэтилэр барыта барыта сатыыр кини уонна бу хаамай бу үчүгэй мин бу сөҕөрүм диэн бу кини артыыс буолбута бу Олоҥхо театрыгар кэлэн театрыгар үһүс испэктээкилин уже үлэлээн олох дьиҥнээх артыыс буолан үлэлии сылдьарыттан сүрдээҕин үөрэбин уонна эҕэрдэлиибин уонна өссө түгэнинэн туһанан эһигини барытын барыгытын Олоҥхо театр артыыстарын, дириэктэргитин уонна Андрей Саввич бу үрдээх үтүөкэннээх бу бу маннык театрга Андрей Саввич олоҥхону туруорум диэн биһиэхэ хата күөл хадааччы туруорбута ыраатта. Онон мин маны мээнэ кэлбэккэ үлэлии сылдьабын баата. Көрөммүн хайдах бу спектакль хайдах барыахтааҕын. Онон буоллаҕына кини идеятынан буоллаҕына бу нэһилиэктэргэ саха сиригэр барытыгар тарҕанан маннык төгүрүк ураһалыы быһыылаах культура центрдарын тутуллан проектаан ол ону үлэлии сылдьабын. Онон эйиэхэ барытыгар эҕэрдэ саха норуотун саха норуотун бу саха туругун эһиги саха театра Олоҥхо театра баар буоларгыт бу биһиги норуоппут хайдан эрэ диэхэ баар. Олоҥхо театрын артыыстара бу халайааччыларбыт бары дьэ бу үтүө мааны сайын үчүгэйдик сайдан, санаатын сайыннаран, кэлэр күһүн айымньылаах санааларгыт ача күөх от курдук аҥаарыһан үүнэн тахха турдуннар. Ситэриилээх санааларгыт сирэм күөх от курдук ситэн тупсан, кэлэ турдуннар. Дьэ, бу тосхоллоох толкуйдаах санааларгыт локуору күөҕүт курдук токуруһан үүнэн таххан кэлэ турдуннар. Табаахталла Олоҥхо театрын актердара, артистара диэн Мин бу авторскай проегым Миляна Иванов Буранов диэммин, билбэт дьоҥҥо туһаайан эттэххэ, маннык саха эрэ үһүйбэччэ маннык тутул тутулунна. Өссө да тутулла тураллар, албаргамна өссө элбиэхтэрэ, улуустарга үрдээн сэргээтилэр. Размердар арааһынайдар, 106 метрени, төрт көрүҥнээх. Ата ис хоһооно барыта биир. Мин бүгүн бу маны көрөн олорон тугу толкуйдаатым диэтэххитинэ, үрдээх соһуйдум. Андрей Савич куруук этэр этэ бу манна мин спектакльлары туруоруом диэн. Ата мин буоллаҕына бу строитель киһи быһыытынан ону улаханнык өйдөөбөт этим гынан баран түбүгүн өйдөөтүм. Онно туох диэн этиэх баар. Бу урут театрдар Греция икки аҥаар тыһыынча сыллаата история хуруйанан Римҥэ барыта амфитеатрдар төгүрүк формалаахтар этэ. 994 сылааха Колизей хабыллан хаалан ол кэйтэ маны төгүл театр ханна да оһох билэр. Онон буолан оттон Суворов 1999 сыллаахха Альпа хайаларын туораан походу кэнтэтэн турар. Орлы российские облетели орлов италийских диэн. Онон буолаана мин эһиги аҕабалыым этэ бүгүн историческай түгэнинэн биһиги буоллаҕына кинилэр курдук туохпут теннистэ диэх баҕарабын баҕар аһары да көппүт буолар. Кинилэргэ оһох маны билин билин кэлэр. Онон эҕэрдэ эҕэрдэлиэх баҕарабын. Маны историческай түгэнинэн уонна кытыыппытар мин үөрэбин уонна дьолоҕунан ааҕабын. Баһыыба! Эҕэрдэ олоххуту өссө пафостаан ыалдьыахтаах эбит бу туохпут кутан киирэн барда энергетическэй ресурспут кытта кыргыттар туохтаан эрэр онон өссө баран түмүктүөххэйин бу спектакль туһунан. Асыҥыты уоппуска эҕэрдэ! Билигин ити архитектор, ити тутааччы, ити уонна туох билигин ити эскиһи көрөн баран ити 19 сыллаах мин Москваҕа көтөр буоллум. 19-ка Лүгүбаады диэн буолла, онно культура министерствотыгар киирэн көрдөрөбүт аҕа Олоҥхо театрын тутуллутун туһунан. Ол ону уһуйбутун да көрөр күүтэн олороллор. Чэ, өссө төгүл бу бүгүҥҥү уонна били баар күҥҥэ биһиги сезоммутун үчүгэй баайдык онно омук дьоно барыта кэлэн олороннор тулуйаннар көрдүлэр. Бэҕэһээ туохтан норуот буолла, Исмаил бүтүн норуот буолла. Аалынна биһиги испиктээкилбитин молодцы, кыайдыбыт, оттубут, өрөйдөөтүбүт. Степанида, Степанида бүгүн зритель быһыытынан көрдө, онон дьэ Чэ, оҕолор, барыгытын ис сүрэхпиттэн бүгүн улахан үлэни оҥорбуккутунан эҕэрдэлиибин. Уонна самый момент то киһи бэлиэтиирэ баар, артыыстарбыт бары эдэрдэр, главный геройдарбыт бу этэргэ доҕоторутааҕыта бүтэрбит оҕолор. Онон улахан-улахан үлэттэн таҕыста. Ол көстөр, Наташа ити эмискэ баҕайы кылгас баҕайы бириэмэҕэ киирэн маладьыастаата диэн бары махтаныахайы. Хараҥаҥҥыттан үлэлээбитин туһугар өссө тохтуо этэ, Диманы кытта үлэлии сатаатыбыт. Мин манна кумааҕыга бэйэм санааларбын бүтүннүү суруннум, туох туох хайдах эрэ мөлтөх курдугун, Бу Овсейнан Андрей Саввиһы мин эйиэхэ киричкэлибин, мөккүһэбин, ханыыр этим бу олоҥхо театра диир-диир туохха наада баҕайыный диэх курдук санааларым бааллар. Хас да санаалаахпын мин эбит. Ону буоллааччы кырдьык туох эрэ баар эбит. Кырдьык тугу эрэ бүгүҥҥү испиктээккэ көрдөхпүнэ кырдьык олоҥхо театра диэн туох эрэ основаны бу испиктээкилгитигэр баар оҕолор. Кырдьык киһи көрүөн баҕарар, киһи кырдьык кэпсэтиэн ити ровно ити японецтар курдук туох чувство кэлэр ити кобукини хайылларын курдук но иин диэн үөхсүөххүн кэпсэтиэххин тугу эрэ этиэххин ыалдьыаххын бэйэҥ наһаа үчүгэй мин просто иһэлиэр курдук көрөбүнэ ону барытыгар этэ олороҕун этиэххин баҕараан но диэххин баҕараан оннук диигин чахчыта диигин олох итини өссө үөрэнэн иһиэхтэрэ өссө үүнэн иһиэхпит, хайдыахпытын наада, артыыс дьон быһыытынан оонньуурбут наада. Холобура, адьас быыкаата кэһиэхэ эттэхпинэ, икки чыычаах баар дии. Икки чыычаах ити оонньоотулар, ол гынан баран биир момеҥҥа ити холобура кинилэр биир сиргэ тохтоон хаалаллар дии. Итинник бу олоҥхоҕо итинник живой моменнар наадалар. Оҕолор наһаа момент наада, бэйэни көрсүһүү оннук. Ону хайыны быһа дэлби үчүгэйдик токкуйдаан Тоҕо диэтэххинэ, эһи бэйэҕит били кыыс дэбилиэнэ кыыс дэбилиэ биһиэхэ хайда эрэ бэйэм оонньообутум дэлби киричкэлиибин, үлэлээбэтэҕин иһин дьидьииту хайыыбын эһэ. Уонна биһиэнэ хайда эрэ паҕастаах баҕайы этэ. Бу кини тоҕо диэтэххэ кини оннугу баҕарбыт. Эптэ. Онон буоллаҕына этэргэ дылы критиктэр бары наһаа бааһы көрөллөр этэ. Киричкэлииллэр этэ, испиктээкили улаханнык сөбүлээбэттэр этэ гынан баран, туохпутунан эрэ дьэ биһи кинилэри били ылар этибит, олох атын тугунан эт да. Ону ити мин чугас доҕоттордоохпун, ол кинилэр миэхэ наар ити санааларын этэллэр этэ. Ол иһин мин ол кинилэр киричкэлиир туох харахтарынан холбооммун, аан дойдуга элбэх театры көрбүт буоламмын холбооммун көрдүм. Оһуоба дьэ көстүүмнэри мин барытын токуйдаан көрдүм. Наһаа элбэх боппуруостаахпын, мин ону бэйэм испиктээкилбин туруорарбар онно улаханнык толкуйдаан үлэлиэҕим дии дии саныыбын. Олор билигин тарҕаспакка диэки биир чаас устата баран бартын хомуйан.